Ni khi nihin thawngṭha kan chimtu ding a min khi Sayama Ngun Za Thlem a si i a chuahkehnak Sakta Senthang peng Hakha peng Sakta a si. Pathian dawtnak in a sianginn kainak hi India in New India Bible Seminary in Kerala in MDiv kan timi Master of Divinity kan timi kha aa limmi a si. Cun a dih hnu ahcun atu hi California ah New International Theological Seminary kan timi LA ah California ah atu hi MTH kan timi Master of Theology a cawng cuahmah mi a si. Hika kan fale secular kaimi nih khin ziah master tam ngai e tiah nan ruah lai i nan i fiang pah lo kho men. Secular le hi cu bachelor, master, doctoral tiah kan then i a fiang ngai. Bible lei tu hi cu bachelor hmanh ah khin BD le BTH te kan then i BTH cu kum li kan kai deuh. Cun BD kan timi hi BTH a dih hnu kum khat hrawng kai khi si i tuchan tu ahcun BD cu an hmang tuk ti lo. Cun Master hi Bible lei in cun MA um i tam deuh cu kum hnih a si. MA a cung ah khin MDiv um i kum thum deuh a si lengmang. Cun a vun peh ṭhanmi ah khin MDiv vun dih hnu khin kum hnih hrawng maw kai ṭhan in MTH hi i lim a si. Le MDiv le MA le MTH hi master kan ti ai khat mi a lo nain an i khat lo. A kum zong a tam deuh, a cawnnak zong a sang deuh. MTH an i lim hnu tu hin cun doctor luhnak dingah kum hnih hrawng lawng aa duh cang. Direct in MA in doctor kai belte ahcun kum nga hrawng kai si aa dang ngaingai. Cucaah cun master kan ti tikah ziah MA an ti thul, MDiv an ti thul, MTH an ti thul zeidah a si tiah kan fale a fiang lomi nan um sual ah ka van hrilhfiah bia. I annih khi MDiv ai lim hnu ah MTH atu a kai cuahmah. Damte um ahcun tukum Zun thla ah aa lim cang lai. Pathian dawtnak in ai lim hnu ah doctor lei zong ah Pathian nih peh kho ding thla kan campiak lai i si kho selaw mino te sari kanmah Dallas lei zong siang rak kai ve selaw Khrihfabu zong kan pumpi set hi zong hi a ṭha ngai. Hi bantukin Pathian nih pa Bible siang kaimi hi cu kan um pah nan nu a kaimi kan tlawm ngai i Khrihfabu zong nih aho paoh nih kan herh ciomi a si. Pathian thluachuah a si tete kha lunglawm bia van chim ta ka duh. A rianṭuannak hi officially taktak in cun Khrihfabu rian a lut rih lo nain volunteer in Sakta Kanan Baptist Khrihfabu ah volunteer in rian a bawm bal cangmi a si tete kha hika mu tawi tein rianṭuannak kong le siangkainak kong vun chim ta ka duh. Tuchun caan ah caan na kan pek ca kan alawm. Pathian nih na siangkainak ah thluachuah in pe selaw, na lam tlunter selaw, Kawlram lei in harsa ngai in ko hika ah zeizong vialte siang na kainak cungah Pathian in theihpi seh, sullam nei te zong in hmang selaw, kan miphun le Pathian le vawleipi caah thluachuah phurtu nu ṭha ah in ser ko seh ti kha Khrihfabu nih lunglawm bia kan chim. Hmailei caan zongah zaangfahnak te rak kan philh hlah, rak kan tlawng ṭhan law hikam rak kan telpi peng ko tete kha a donghnak ah chim ka duhmi a si. Moses pa nih tiah an pa min na chim lo a ka ti i an pa min cu um rih lo tite kha ka van i let hna. Single taktak sari tite kha ka van i let hna. Kan zapi upatnak ka van dir ta hna usih. Sikha upatnak he dir bu te kan lawm tuk tina kan zapi kut beng bu van dong ta seh. Se kan lawm. Se chuan pe seh. A hmasabik ah a hmasabik ah hi bantuk in caan sunglawi taktak nan hmai ah dir khawhnak caan ṭha a ka petu Pathian min ka thangṭhat. Cun kei cu tlingtlak lo bu in a kai liomi kan si, kan nau si tiah caan ṭha caan sunglawi taktak a ka petu church pastor Reverend Joseph Ngun Lian a cung le rianṭuantu vialte nan cungah siseh member pakhat nan cung cio ah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim hmasat ka duh. I, SCBC Dallas cu nan thawng cu li bantuk in nan kan hnin i santhang ka kip kan umnak ka kip ah kei zong khi ka lungthli tein khin an sin hin rak i pum kho ve ning law pumpak in khin ti khi saduhthahnak he ka rak ngei tawn. Natein a caan kha ka ngaih ve lo ca khan tu tiang hi US ka phatnak kum hnih si ko na tein khan ka rak i tel kho bal lo. Tutan cu ka pi nih caan ṭha a rak suai i an sinah rak an sinah zei kan ti lai rak um ding le rak tlawn ding ah siseh cun kanmah zong oh hi Santhang Santhang Khrihfabu te tlawn ka duh ve kan duh ve timi thinlung put te he khin tutan cu kan ra i kan nan sinah i pumh sawsawh lawng hmanh si loin khin hi bantukin Pathian amah Pathian bia phuannak caan ṭha ka hmuh tikah hin lunglawmhnak tampi. tampi ka ngai ka lawm khun timi kha chim ka duh ka chun mang manh si lo macun program zong kha tampi nan suai ciami um cang ko lai ti hin direct hin ka vun rat kan vun ra i zeihmanh thawng zong thanh lo in dai ti hin kan ra i bantuk in nan kan hmuh tikah zawnruahnak tak tak te he thazaang ela ve seh tiah nan ka ti tik hin lunglawmhnak tampi ka ngei Pathian min ka thangṭhat i upatnak tampi kan in pek hna timi kha a hmasabik ah vun chim ka duhmi si. Nannih cu SCBC Dallas cu kannih Senthangpi nih zohthlahmi model bantuk nan si, nan tuahmi, nan ṭuanmi hi a hla bak khin kan in zoh ko hna. Zeidah nan tuah hnga timi khi kan in zoh i nanmah hi nanmah nih nan tuahmi bak hi influence kan ti lai ma thazaang na kan pek nan nanmah nih nan tuahmi kan zoh kan hmuh ah khin kanmah thazaang si i zei paohpaoh nan tuah ah nannih cu thlarau lei in siseh a dangdang lei in siseh zohchun tlak taktak Khrihfabu nan si timi te kha chim lo in ka um kho lo i kha Pathian bia kan luh hlan ah khate kha vun tenh ta ka duh. A dangdang kal ti lo in Pathian amah Pathian bia kan rak lut colh ko le i tuni nan sinah i ruahṭi ding kaa thimmi Baibal Cathiang cu kuat hnihnak Korin a ngan paruk a hme pakhat in pahnih kha a si lai. Ka nolh ṭhan lai kuat hnihnak Korin a ngan paruk a hme pakhat in pahnih kha a si lai. Hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hi ti hin kan in nawl hna. Pathian vel cu nan hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Pathian nih nannih cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu kan rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chimh. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. A donghnak tlangte kha ka rak nolh lai. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuhnak caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Tuni kan zapi tein i ruahṭi ding kaa thimmi catlang cu a tlangpi in kaa thimmi cu Pathian khamhnak hmuh caan cu atu hi a si. Pathian khamhnak a zaangfahnak kan hmuh ni cu tuni hi a si. Thaizing a si lo, kiptu a si lo, hmaikum a si lo, tuni hrimhrim hi a si timi kha tuni kan zapi tein i ruahṭi ding in kaa thimmi tlang tlangtar in kaa thimmi cu a si. I amah hi hi catlang hi ca chung hin kan luh hlan ah a kan bawm deuhtu ding ah Korin khua le a miphun hi tlawmpal tein vun chim ta ka duh. Korin Korin khua khualipi hi ka zaangfah ka ngaithiam ko. Ka or fak pah i Korin khua khualipi hi Greece ram i a ummi a si. Atu atu tu chan cun maw Greece ram ah a ummi si i a khuapi kan vun zoh tikah hin a ṭha taktak khua ṭha taktak si tili pawng tili pawng pinle kan ti le tati tili pawng i a ummi khua khi a si i khua min thang taktak first century kan ti le kan ti lai ma atu mithiang pawl nih ca a rak ṭial lio caan te khin khualipi minthang taktak khua pakhat a si. A minthannak a ruang cu mah Korin khua hi sipuayi tuahnak ah a ṭha. Asia lei in Asia lei in khin tilawng khin anih cu khual an tlawn lio caan ah khan tilawng an hmang bik i Asia in a vun kal tikah khin Korin khua pawngte tili kha an dirnak an tilawng a dirnak hmun khua tilawng tili a si. Cun Korin khua khan an va lut. Cun Europe lei in kan vun ti cun Italy lei a dang dang Europe lei in tilawng an ratter tikah Korin khua khi an i dinhnak hmun a si fawn. Cu tikah Asia lei i sipuai a tuahmi nih si hna seh, Europe lei in sipuai a tuahmi si hna seh, an i tonnak khua khi a si. Cu tikah mi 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 chawklek le mi khualtlawng an tamnak, an i tonnak khualipi ngan taktak a si i mitcawpi khin a um an umnak a si. Hi lio chan ah hin first century ah hin. Korin khua hi a ummi minung tambik cu Greek miphun an si. Natein khualipi pakhat a si tikah Judah mi tampi an rak um. Judah mi tampi an rak pem. Cun Gentiles mi a tampi an um. Rom uknak tang si i khalio in Rom Rom uknak kha Rom kha atu khalio i Rom kha America bantuk in a ṭhawngmi a si. I Rom uknak tang in khan luatnak pakhat taktak a hmumi khua khi an si. Mah Korin khua hi kan kan vun zoh tikah i mi kha an i cawh tuk i mi cawhpi khan an umnak khua a si tikah khan biaknak zong a tam. US bantukin biaknak zong a tam, miphun cawhpi zong khin an um, nunphung zong tampi an ngei i cawh ṭhup khin an umnak khi si. Cun mifim zong an tam, a fim lo zong an tam, cacawng an tam, kan ti bantuk ah khan sipuai chawleh a tuahmi khi tampi an um i Paul nih, mithiang Paul nih a vun hmuh tikah khan hi khua bak khi thawngṭha chimnak ah a ṭha lai timi kha a vun hmuh. A vun hmuh i mithiang Paul nih a va kal i thla 18 chung kaka khaka khan Korinth khua hin thawngṭha a rak chim i amah thawnginn hin minung tampi Pathian dawtnak, Pathian dawtnak an thei timi kha Pathian bia chungah kan hmuh khawhmi si. Lamkaltu chungah lamkaltu 18 hrawng kan vun zoh ah khan amah mithiang Paul hrimhrim nih hin amah Pathian bia kha a chimh hna i amah thawng ah khan minung tampi thlennak an hmuh i zumtu tampi ah an i cang timi kha kan hmuh. I ka chim bantuk in hi Korin khua, hi Korin khua hi Rom uknak tang i a ummi an si ve. Rom uknak tang i ummi an si ve. Rom khalio i khan Rom hi uknak pahnih phun in thlen a si. An rak i thlen. Pakhat kha imperial an te i siangpahrang nih direct in uknak hmun. Cun adang kha senate an ti i senate khi mah lio chan ahcun senate uknak ti cu zei kan ti lai, Rome cozah i nih thlahmi, Rome cozah i a ṭuanmi cu thlahmi minung nih thlahmi kha an si i council pakhat an ngei i mah an uknak pawl kha cu ralkap an um tuk lonak, ralkap an um tuk lonak uknak kha a si i phun hnih in thlen a si. Ka nolh ṭhan lai, kan lung a tuai aa tuai sual ah. Phun hnih in ṭhen a rak si Rom uknak kha lio chan ah khan. Pakhat cu siangpahrang nih direct in a uknak, cun ralkap an tam deuhnak le pakhat kha cu senate nih direct in, zei kan ti lai, miphun nih thimmi i an representative kan ti lai ma, miphun aiawh in thimmi hna council an umnak, ralkap an tlawmnak ka si. Khalio khin cozah rianṭuantu ca siseh, miphun aiawhtu ca siseh, a biapi tak takmi cu thlahtu timi khi si, kuzale si i ambassador an ti Mirang nih cun kan theih bantuk in kha kha siangpahrang lei in, siangpahrang imperial mi uknak i mah hna nih cun an miphun kha an chimmi pawl theihter an duh tikah thlahtu aiawhtu kha an ngei peng. Aiawhtu hi tu mah lio chan khan cun aiawhtu rianṭuantu hi a biapi taktak, rianṭuantu anmah aiawhtu i bia a chimmi kha a biapi taktak. Senate zong ah siseh, amah imperial zong ah siseh, mah lio chan mah ruang ahcun Paul nih hika hin a chimmi hna, sorry, hika hin a chimmi hna cu paruk pakhat in a tim cu hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hi ti hin kan in nawl hna a ti. A ruang cu anih kha zei ruang an dah mi hi Korin khua i a ummi Khrihfabu sinah Pathian rian, atu Mirang Bible kan hmuh ahcun ambassador thlahmi, Pathian nih thlahmi, Pathian nih rian ṭuanṭimi kan si ruangah hihi kan chimh hna ee tiah a ti hna. I khalio chan khan thlahmi aiawhtu, khalio ram ah khalio chan i aiawhtu, cozah aiawhtu, miphun aiawhtu timi hi a rak biapi taktak. Cu ruangah cun Paul nih Korin Khrihfabu sin zong khan a chimmi cu kei cu Pathian aiawhtu, Pathian he rian ṭuanṭimi ka si i biapi taktak thil rian ngan taktak hi khinhmi ka si i Pathian aiawhmi in a rami ka si caah ka bia hi rak ngai u law tiah a ti duhnak hi si. I US zong nih US UN ah ambassador an thlah tikah US aiawh bakin bia chim i ram aiawhtu bia an chim tikah a biapi taktak i mah thlahmi nih bia a chimmi kha ram huap in a chimmi kha si cang ko i ram nih thlahmi rian a ṭuantu kha si. Cu ruang cun hi Paul nih hi a chim tikah hin kei cu thlahmi Pathian nih thlahmi Pathian he rian ṭuanṭimi bak ka si ee tiah Korin Khrihfabu sin hin an theihthiamnak hnga caah khan an theihthiamnak hnga caah khan Rom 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 ram zongah hin thlahtu kan ngei thlahtu kan ngei i hi thlahtu bia hi kan ngai cu cu ruangah cun kei zong hi Pathian nih thlahmi Pathian rian ṭuantu pakhat ka si i ka bia hi rak ngai u law tiah ka bia hi rak ka ngai hna seh timi ti duhnak thinlung taktak he khan khi zei kan ti lai amah le amah kha hmeiset a rak i tuah i hi tihin a ngan paruk a hme pakhat hin Pathian he rianṭuanmi pakhat ka si caah hitihin kan nawl hna ee. Kei cu Pathian aiawhmi ka si. Vancung Rom Rom cozah Rom cozah aiawhtu min men khi ka si lo ti tikhin kan tikhin vun chim ning law cu Rom Rom cozah aiawhtu hi a biapi taktak miphun sin a biachim tikah sinatein kei cu Rom anih pawl cu Rom cozah vawleicung uknak aiawhtu min men khi a rak si lo i Pathian aiawhtu pakhat ka si caah hi ban ṭha tein rak ka ngai piak u law ka bia hi tiah a timi hi kan hmuh. I a pehmi cu Pathian vel cu nan hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Nawlnak a tuah hna. Korin kuat hnihnak panga i panga 11 kan vun rel tikah khan Paul nih thawngṭha a chimmi cu Pathian he remnak kan hmuhnak kong, khamhnak kan hmuhnak kong, mithar an si cangnak kan hmuhnak kong kha a chim. Natein zei ruang in dah paruk ah hin a ngan paruk pakhat pahnih hin a nawlh ṭhan ti si ahcun Korin khuami tampi kan chim cang bantuk khan Korin khuami a tampi nih khan Pathian thawngṭha cu an rak theih. Thawngṭha cu tampi an theih. Pathian nih a kan khamhnak le a kan dawtnak, a zaangfahnak kha an rak theih cang. Sihmanhsehlaw mi tampi cu thlarau ah an i hngilh rih. An i hngilh rih. Thlarau ah an thi rih. Khakha Paul nih fiang tein mithiang Paul nih fiang tein a hmuh tikah a sia herh tuk, a lung sia herh tuk, i hngilh ti hlah seh ti kha a duh tuk hna. I hngilh ti hlah seh ti kha a duh tuk hna i hi a chim ṭhan lengmang, a chim ṭhan lengmang i panga chungin panga a ngan panga in khamhnak kong kha fakpi in a chim ko nain paruk ah a nolh ṭhanmi kan nawl hna ee Pathian zaangfahnak ka chim lengmang mi thawngṭha kong kha pakpalawng ah canter hlah u law ṭha tein ngai u law tiah a sawm ṭhan hna. Isaiah sorry Isaiah 59 a hme pariat ah hi cacang hi Paul nih a lakmi si. Khalio ah khan Pathian nih prophet Isaiah hmang in khi ni ah khin khamhnak ka pek hna lai i an ka auh tikah ka ngaihpiak hna lai ka khamh hna lai ee tiah a ti. Natein Paul nih a timi hna cu Korin Khrihfabu mi hna sinah a timi hna cu kha i Isaiah nih thawngṭha prophet a rak piuhmi kha mah khamhnak ni kha atu hi a si ee a ra laimi caan khi a si lo ee a ti. I ngai hmanh u Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si tiah a ti i voi tampi khua kan tuak. Paul zong nih ṭha tein a nolh ṭhan hna a nolh ṭhan hna i prophet bia kha ṭha tein a nolh piak. Kha lio in a hlanpi in a rak rak prophet Isaiah nih a rak chim cangmi kha hmailei caan a si lo, thaizing caan a si lo, tuni hrimhrim hi na cohlan ding a si. Tuni hrimhrim hi nangmah khamhnak cohlan dingah a biapi tukmi a si ee tiah Paul nih a rak ti. I tuni ah kan zapi tein i ruat i ruat ruat usih ti ka duhmi le ṭha tein kanmah le kanmah kha biahalnak i tuah usih ti ka duhmi cu khamhnak thawngṭha hi voi tam voi tam tuk kan thei cang. Asinatein kan fiang taktak ma? Kan thinlung ah hin kan fiang taktak ma? Timi kha atu mithiang Paul nih Korin khuami hna sin siaherh tuknak a ngeih i minung tampi cu thawngṭha cu kan thei cang ko, kan thluak in kan theih, kan i fian, kan thluak in kan i fian. Sihmanhsehlaw kha khamhnak kha kha Pathian dawtnak taktak kha kan pemh taktak ma? Kan pemh lo a si cun tuni hi pemh ni a si, tuni hi i fenh ni a si, tuni hi i ngaihchih ni a si timi kha Paul nih Korin mi hna kha thaizing a si lo, tuni hrimhrim hi a si. khamhnak hmuh ni cu tuni hrimhrim hi a si a ti bantukin tuni in kan i fian lo a si ahcun tuni in kan pemh lo kan nunnak ah kan kan pemh lo a si cun thaizing khi pemh ni a si lo ee tuni hi pemh ni a si timi kha vun nolh ṭhan ka duh i Sia Ceu Tum nih Reverend Ceu Tum nih a chim bantukin Khrihfa mi zumtu pakhat cio i kan thin nih kan saduhthah bikmi kan thinlung cu keimah bantukin i kan ruahmi kan saduhthah bik cu keimah bantukin khamnak co ve seh ti hi a si ee tiah a rak timi kha ka lung a ka tong taktak. Cu ruangah cun Paul zong hi ka Korin khua i thawngṭha a rak chimh cangnak nih mi Khrihfa mi hna nih miphun hna nih khamnak kha a theih lawng in theih sawsawh i an pemh taktak lo sual lai ti a phang tuk. Cu ve bantukin kannih zumtu hna nih pastor hna nih zumtu a dang kan hawile hna nih saduhthah bik kan ngeihmi cu Pathian khamhnak kha kan hawile siseh kan Khrihfabu siseh SBC SCBC siseh a theih lawng an theih sawhsawh sual lai i Pathian pemnak pennak kha Pathian khamhnak kha an nunnak taktak an pemh sual lai lo timi kha kan phang bikmi si ve. I hihi ka saduhthah si minung tampi nih a cheukhat thawngṭha chimtu zong nih an timi cu kei cu a cheukhat nih an ti kei cu Pathian nih hi vision a ka pekmi hi ka chim ka chim khawh paoh cun Khrihfabu ah siseh ka dangdang ka kalnak hmun in hi Pathian Jesuh Khrih a rat lainak kong Pathian nih langhnak a ka pekmi hi ka chim khawh khawh ka chim khawh paohpaoh cun ka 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 kir zongah zeicang ka zeidang ka chim ti lo le an sin ah ka kir zongah ka cenet lai ee tiah pakhat pahnih an chim lengmang an chim lengmang mi khi ka theih. Sihmanhsehlaw kei cu khoika ka kalnak ah seh caan ṭha ka hmuh si cun khamhnak kan hmuhmi hi khamhnak ka co ve mi hi chim lo le phuan lo i an theih ve lo sual lai ti ka phang tuk i hi ka chim hin cun ka cenet tuk timi hi vun chim ta ka duh. I kan senthang mi nih thlarau lei in kan i ṭhangh khawh nakhnga ca kan senthang mi nih Pathian khamhnak kha a kum sawmsawm a zaza in theih lo in an kan nun hrimhrim in kan pemh nakhnga ca kha ka ka saduhthah bik a si. I Pathian lei in khan kan vun lut ṭhan lai i Job kha Job tuanbia kha kan vun zoh ṭhan ah si cun thite Pathian nih Pathian nih a ngeihmi vialte kha a lak dih. A ihkhun cungah a thi hngami khi si cang, a thi thluahmah cang i a vun lawng tang cang kan vun hmuh kan theih bantukin a vun lawng a tang. Sihmanhsehlaw Job hlei Job 19 25 27 kan hmuhmi kha a timi cu a ihnak cung bakah ka thi lai ti lawng aa theih cangmi pa nih a chimmi cu kei cu ee ti kei cu ka thih zongah ka nunnak a tlaitu ka nunnak a tlaitu a nung ti kha ka theih i khi ni ah khin ka hmuh hrimhrim lai i ka takpum cu ka takpum cu tlau dih hmanhsehlaw cu ka nunnak ka thlarau a tlaitu Pathian sinah ka kal hrimhrim lai timi kha ka zumh ee a ti. Minung tampi tuzan ah kan ihkhun cungah Job bantuk in kan kan pumsa hi kan pumsa hi zaw dih seh, kan tak lawng kan cuar kan vun cuar lawng hi tang seh, tuzan tak tuzan ah hin atu bak ah hin kan ihkhun cungah kei cu tuzan hi ka thi lai i sinam han sehlaw cu khi ka nunnak a ka ngeitu ka thlarau a ngeitu Pathian kha ka hmuh hrimhrim lai. Anih cu ti hmaitonh face to face hmaitonh bak in a ka sertu Pathian kha ka hmuh lai ee a ti. Nang le kei zumtu u le nau nu le pa hna Pathian kha hmaitonh bak in tuzan ka hmu kho lai tiah kan i ruat ma? I zeitindah kan hmuh khawh lai? Zeitindah kan hmuh khawh lai? Hmuh khawhnak cu Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si. I zeitindah zeitindah cucu Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng cun a si e? Ka thluak nih cun a theih ko e. Ka thluak nih cun a theih ko, sihmanhsehlaw zeitindah ka pemh lai timi kha biahalnak kan ngei rih kho men. I kannih cu kan sual, kan sual, sual kan sual ti kha kan theih. Kan sual ti kan theih i kan sualnak kha hell a kan tlakpitu sualnak a si ti kha kan theih hau. I Pathian nih ka ṭhatnak hi hi a cheu ka ṭhatnak hi cu a cohlang lai i vancung ah a ka kai a ka kaiter ko lai. Hi hi Pathian nih a cheu cu a ka cohlang lai i a cheu cu ka thei lo ti bantuk bantuk lung awṭawmnak kan i ngeihmi khi a hmaan lomi si. A taktak ti a si cun kan sualnak kha kan sualnak in kan i huahmi cu Rom chungah kan hmuh bantukin na sual man cu na thi hrimhrim lai ee a ti. Kanmah le kanmah kha i hlen ding si lo. Ka sual ko na tein biakinn ah ka kal ko i ka sual ko na tein rawl zong voi voi 30 hrawng ka ulh cang ko i, sorry, ni thum hrawng ka ulh cang ko i biakinn ah ka pum peng ko i cheuhra cheukhat zong kha ka pe peng ko i Pathian nih ka sual ko na tein hell cun a ka thla taktak ngai hama timi khi khua caan ahcun kan kanmah le kanmah biahalnak kan hmang kho men. Sinatein Pathian bia nih a timi cu na sual cu na thi lai ee a ti i kan sual ahcun kan thi hrimhrim lai i hi ka tuahmi thawng hin Pathian nih a ka cohlang lai timi kha cu a ruat hrimhrim ruat hlah u. Greek Greek mifim pakhat Plato an timi nih a timi cu hlen vialte lakah a fak bikmi hlennak hi mah le mah i hlen hi a si ee a ti. I keimah le keimah hi kaa hleng sual ma, vanram ka kai lai lo pi kha, ka kai khawh lai lo pi kha kaa theih ko bu in ka kai ko lai tiah kaa ti peng ma. I kanmah te khin biahalnak i ngei usih law ti ka duh. Mah le mah i hlen lomi si kha i zuam usih. I biakinn ah ka kal ko, SCBC ah ka kai peng ko, zarhpi zing fate mah zatzat cheuhra cheukhat ka pek i vancung ah Pathian nih a ka kaiter hrimhrim lai timi kha ruat ding si lo. Mah le mah i hlen ding a si lo. Pakhat te kan mi cu kan hlen khawh natein kanmah le kanmah kha biahalnak i pe usih law mah le mah aa hlengmi si loin khin Pathian sinah khan lung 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 i zei kan ti lai, lung lung i pek in Bawipa na theih ko, tuni tiangah fiannak ka ngei rih lo, tuni tiangah hi khamhnak na kan pekmi a sunglawi taktakmi na kan khamhnak hi ka thluak lawng ah ka theih, a zah lawng in ka zah i ka nun ah ka pemh rih lo i zaangfahnak tein pemhnak nun rak ka pe law, Thiang Thlarau in pemhnak nun rak ka pe law timi tu kha kan thlacamnak siseh, Pathian nih kan theih khawh nakhnga caah Thiang Thlarau nih rak kan bawm hram seh. I mah le mah i thlen lomi zumtu, mah le mah aa thleng lomi Khrihfabu kan si hi a biapi tuk hringhran. I sorry, Kolos Kolos i kan hmuhmi cu Kolos a ngan 2 a hme 13 i kan hmuhmi cu ka ngaithiam ko law. Kolos a ngan 2 a hme 13 in kan hmuh, ka rak rel ta lai i kan hmuhmi a hme 13 kan hmuhmi cu hlan ah cun nannih cu phungleng um Gentile mi nan si caah nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih sinah Pathian nih nan nuncang kha an nunter cang hna. Sorry. Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam tiah a ti. Zeitindah kan sualnak cu Pathian nih cun a kan ngaihthiam khawh? Zeitindah khatluk a sualmi kan tuah man cu Rom cakuat chung kan hmuh bantuk na tuah man cu na thi lai ee a ti. Thih taksa thih si loin khin kan thlarau in a thi cangmi, a thi cangmi kan rak si i hika hin nan sualnak cu kan ngaihthiam hna i Pathian nih nan sualnak cu an ngaihthiam cang hna i ee nun ka ngaithiam ko ka or kha vun fak pah e. Greek Bible in kan hmuh i Lai Bible hin cun Pathian nih kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam tiah a ti. Greek Bible le Mirang Bible kan hmuh, Greek Bible le Mirang Bible kan hmuhmi cu past tense a luan cia cangmi khi a hman. I Mirang holh cun he forgave us all a ti. He forgave us all our sins a ti. I forgave a ti. Ngaihthiam kha ngaihthiam cang tiah a ti. E, atu lio ngaihthiam si loin khin nan sualnak vialte kha hika hin vialte a ti. Nan sualnak vialte kha aan ngaihthiam cang ee, vailam cungah khan a khenh a lak i aan ngaihthiam cang ee tiah a ti. I tuni in a kan ngaihthiammi sualnak si loin khin kan chuah hlan hrimhrim ah khan i kum thong hnih a luan ciami Bawipa Jesuh a rak thih lio in khan Pathian nih kan sualnak vialte kha kan lih sualnak lawng a si lo i a cheu kan tuah kan tuah kho lomi ṭhatnak lawng si loin nan sualnak vialte tiah a ti. Vialte tiah a ti tikah khan pakhat zong khi a tang lo i na din lonak pakhat le na tlamtlin lonak pakhat zong khi Pathian nih khan a nganh lo. Na sualnak vialte kha an ngaihthiam cang ee tiah a ti i Mirang Bible ca kan hmuh ka ti bantukin a zapi tein an ngaihthiam cang hna tiah a ti. Khoika ah dah kan ngaihthiam Pathian nih vailam cungah kum thong hnih a dih cangmi a liam ciami Bawipa Jesuh nih a thihnak kha vailam tung ah khan kannih cu kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam. Natein tuni ah zei ruang dah tuni tiang hi van vanram ka kai lam a kai lai lo ti hi zei ruang dah kan i fianh lo? Kan i fianh lo. A taktak ti a si ahcun kan sualnak kha Pathian nih atu hi kanmah doh awkah a chia lo, aa tlai lo. I a ngaih a kan ngaihthiam cang. Kan chuah hlan ah khan Pathian nih khamhnak ka herh lai le na herh lai, kan herh lai kha a theih. Mah ruangah cun Bawipa Jesuh Khrih kha kan caah a pek i kha lio ah khan kan sualnak vialte kha a ngaih a kan ngaihthiam i Hebrew ah Hebrew uh, Hebrew Hebrew chungah kan hmuhmi cu e a ngan a ngan pariat a me 12 ah kan hmuhmi cu nan suah a ngan pariat a hme 12 le a ngan pahra a hme 17 18 i kan hmuhmi cu nan sualnak le nan ṭhatlonak vialte kha kaan ngaihthiam lai i kaan cinken piak ti lai lo ee tiah a ti. I zeitik dah Pathian nih kan sualnak kha a kan ngaihthiam i a kan cinken piak lo ti si cun Fapa Jesuh Khrih kha kan ca i a thi i kha vailam cung i Fapa Jesuh Khrih a thihnak ah khan kan sualnak kha a kan hlonh piak cang. I voi tampi tuni kan pemh khawh lomi kha sualnak ngaihthiam cia kan rak si cangmi kan pemh khawh lomi kha cu Satan nih khan a fa Pathian fa si lai kha a kan a kan a kan siang hrimhrim lo caah tuni khi tuni ah hin kan thinlung kha kan thinlung kha pemh khawh lo ding khin a chiah rih ruangah a si. Cu ruangah cun tuni hin Pathian khamhnak tuni kan theih khawh nakhnga cha cun Thiang Thlarau nih pemhnak kan pe selaw kan sualnak khatluk Pathian nih atu ni hi si loin a kan ngaihthiam cangmi sualnak a kan ngaihthiam cangmi sualnak Fapa Jesuh Khrih thawngin vancung kai ding kan simi nangmah ṭhatnak aa tel lo keimah ṭhatnak tel loin amah Jesuh thisen lawnglawng in kai dingmi amah thawng lawnglawng bakin zungzal nunnak co ding a simi kha tuni kan pemhnak hnga caah hi cathiang nih hin tuni hi khamhnak ni cu a si thaizing a si lo kan ni ka ngaithiam ko. A cang lo tiah ka ruah na tein a rak cang sual. I Pathian nih Pathian nih a kan zaangfah tuk hringhran tuni tiang ah hin tuni tiang hin zaangfahnak a kan pek a zaangfahnak caan a kan pek i kha a kan khamh ciami kum thong hnih in a luan ciami ka nolh ṭhan peng i a kan khamh ciami ka tuni tiang zei ruang in dah zei ruang in dah tuni i kan tuni tiang hi khamhnak thawngṭha ngaih ding ah a kan sen ti si cun Satan nih Satan nih kan lung kha kan lung kha amah zumh a bia zumh lo ding hin kan lung kha muihnak chungah a chiah peng tikah khan kha kan pemh khawh nakhnga a kan sian lo tuk ruangah khan Pathian nih tuni tuni tiang hi kan nun a kan zuah pengnak a si. Cu ruangah cun tuni hi tuni kan theih ṭhan tikah hin Biathiang Paul nih a ti bantukin tuni na theihmi thawngṭha kha thaizing ka zum te lai i ee a dangdang ka kawl hmasat lai. Korin khua ai na um i sipuai chawlehnak a ṭhatnak vawlei thil kawlnak ah a ṭhatnak vawlei nuamhnak ah a tlinnak khua kha maka maka khan na nun caan ka hmang hlah u law tuni hrimhrim ah hin na nunnak kha i thleng law Pathian khamhnak cohlan ni cu tuni ban ti tuni bak hi a si i tuni hi cohlan i zuam law tiah a sawm bantuk ah khan tuni thengtheng hi Pathian tuni 2022 kan phanhnak Pathian nih a kan phanhter khawhnak hi tuni khamhnak a kan khamhnak kha thei ve seh ka khamhnak hi cohlang ve seh tiah a kan duh tuk hringhran ruangah tuni hi caan sunglawi a kan pekmi a si. I Johan a ngan pathum a hme 16 kan zapi te kan i zahmi kha a thar tein vun vun chim ṭhan ka duh. Pathian nih vawlei cu a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paohpaoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Kha i cacang in vun lak ka duhmi cu amah amah a zummi paohpaoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. A zummi paohpaoh a ti. Biakinn ah zarh fate in aa pummi paohpaoh a ti lo. Thla a cam pengmi a ti lo. A ṭha mi a bawm kho pengmi a ti lo. Amah a zummi paohpaoh cu tiah a ti i Pathian khamhnak co ding ah hin kan ṭhat ṭhatnak thil ṭhat kan thil ṭha kan tuahnak kha aa tel lo ti a si lo. Natein amah na zumh lawng ah zei khi dah kan zumh hnga? E kan sualnak cu kannih cu kan sualnak cu thihnak kan i kan tlak i amah Pathian lawnglawng nih amah Jesuh min lawnglawng in kei cu vanram ka kai kho lai tiah amah zumh kha amah Pathian Jesuh Khrih nih a kan pekmi a kan pekmi nunnak nunnak taktak va i tlaih in va i sehchih i Bawipa kei cu misual ka si ka sual ruangah ka sual ruang a thi hngami ka si i sihmanhsehlaw cu a liam ciami kum 2000 liopi ah khan ka sualnak kha nangmah nih naa lak dih i ka sualnak vialte kha na ka ngaihthiam a cheu zong a si lo li ka chimnak ka sualnak lawng a si lo i nangmah lai in ka pek khawh lonak ka sualnak si lo ka ingpuannak ka thintawinak ka ṭhatlonak ziar ka ngaihnak lawng kha a si lo asinatein ka sualnak vialte kha khika khin vailam cung hin na ka khenh piak cang i kei cu keimah tlinnak si loin kei cu keimah dinnak si loin kei cu keimah felnak si loin nangmah na vailam tahnak na thisen na ka pekmi nunnak thawng lawnglawng in kei cu zungzal nunnak kaa tlak timi kan nunnak ah kan thluak si loin kan nunnak ah kan zum i Pathian kan i tlaihmi Pathian dawtnak Jesuh Khrih kan va cohlan kha khamhnak va cohlan khi a si. Khamhnak va cohlan khi si. Mah tuahsernak vialte hlawt in mah hlawt zei kha chiahtak dih in culawng si loin kan tlin lonak vialte kan tlamtlin lonak kan sualnak vialte kha Pathian nih a kan ngaihthiam dih a zapi te vialte tiah a ti. Kolos chung a ngan hlei thu a ngan pahnih a hme hlei thum ah vialte tiah a ti i pakhat hmanh pakhat hmanh khi a tang lo vialte kha na sualnak vialte kha ka sualnak vialte kha a phorh dih i nang le kei kan rian cu kannih kan rian cu Bawipa kan i lawm Bawipa kei kei ka lawm a thi cang hngami zungzal hremhmun a kal hngami na thawng in ka sualnak vialte kha a liam ciami kum kum 2000 ah khan na ka lak piak i tuni tiang ka rak zumh lo hi Bawipa tu tuni thawngṭha na ka theihter ṭhan i a rak si cangmi kha ka rak zum khawh lo khi a rak si timi kha kan thlacamnak si sehlaw tuni kan theihmi kan kan theihmi hi Pathian nih Thiang Thlarau nih pemhnak kan pe selaw thaizing khi khamhnak ni cu a si lo tuni hi na pemh lo a si cun tuni kan pemh lo a si cun Pathian sin tu ah khan Bawipa pemhnak ka pe ko na tuah ciami kha a si cang i na tuah ciami ka rak zumh khawh lo tu ni tiang hin natein pemhnak kha rak ka pe ko tiah kan thlacamnak kha siseh tiah tuni thawngṭha thawngṭha in sawm kan duh hna. A herhmi a tlamtlin a tlamtlinnak a tlamtling loin kan chimmi zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw hi bantuk kan chimmi kan phuanmi vialte hi amah Thiang Thlarau nih pakhat pahnih te Thiang Thlarau nih pemhnak kan pe hram seh kan pek piak hram seh tiah ka bia ka donghter. Ka lung tuk hringhran.